Naabanza kutorotoora amacupa ngu gatagira ki, aba ekyaro ti buri omwe naashomesa enkaito. Ku naaninyiha amacupa, haija emotoka, ezi emotoka nk'ez'abarambuzi yaayemerera hariya. Yaaguma enyima y'abaana naareeba, naamaraho amacupa. Naagambira abaana nti mugire ki, murabeho. Abaana baagyenda. Mushaaha yaareeba emotoka ei naaba ninvuga, yandeeba, yandamutsya. Mushaija murungi arikwiragura kurungi, yambuuza amaziina namugambira, yanshaba enamba yangye. Namushaba eye yagiineho. Yangira ati ebiro ebi yangambiire oije aha kishaayi ky'enyonyi ninza kuba ningaruka aheeru tugaaniiremu. Tinakitwara nka kikuru. Kwonka obwire obu yagyenda nagyenda nayamba omukazi bambe eki nabaire nimbaasa kuba akaba nayenda esente nyingi n'obu nari ndi omworo nkaba ninyamba. Omushaija obwire ku bwahikire obu yampiire, naamushanga naaza aha kishaayi. Nangwa naamutegyereza obwire bwingi yaabura kuba nkaba ntaine namba ye aha shaaha ezi yangambiire. Mbwenu ku naaba ninshisha orikugarukayo, kuba nkaba nyine omwana, actually nkagira n'omwana w'akapiki ku yangye bakaita akarenga hariya aha Ruzaano bakaba nibagyenda. Omwana ku yaagyenzire twahikaho, yaapakinga naatambura naagumizaho ahu yangambiire, naatamwa, aa kangyende. Aha shaaha ei naimukiire ningyenda, Namureeba ari hariya ayemereire nandeeba. Yandamutsya twaramuka kandi n'abandi n'abajungu abamwe yagira ati ooh bambe yayihayo dollars yazimpa. Yagira ati esente ezi ogyende ozigure emotoka nkareeba otaine motoka. Naareeba Dora naazihindura naagira nti, Ati okuzibaasa? Nti, Ninzibaasa. Naashemererwa. Ku naikigamba ntakamazireyo, yaagira ati, Kare zimpe. Naazimuheereza. Yaagaruka omu motoka. Yaiha esente eze nizibarirwamu miriyoni igana. Yaazimpa. Nitushaba naimwe mwebare kutweshongorera ekyeshongoro kirungi. Nyowe n'omukazi nituza kushutama turebe eki turaate omu shaho ya kwaya. Ku ndikwijuka. Nanye nashaba abakumanya Mure muhereze emikono. Orikumanya Mure. Oku wazairwe tikikuru. Nyenda kushaba abanyadiini abaine okwikiriza ngu okwijuka abaafiire n'okwijukiriza emizimu n'okwimutsya emizimu ekyo kigwire. Ekyo kigwire. Waaba otaijukire omuntu waawe noijuka oha? Omuntu waawe ka tongye ngu ntiijuka More, baabaire nibenda kumwita akankingira. Nibenda kunyita akankingira. Omugore omu naku. Mbwenu ebi tukukora tibikubashemeza? Tibikubashemeza? Nibibashemeza. Ku naafiire nikimanyisa ngu ku bitagizire ki? Kubitanga. Mwebare munonga abanyabuzaare, naashemererwa. Mwebare. Omukyara wangye, omukazi wangye webare okumbeeraho obwire bwona, okumpuumuriza kandi ninkusiima ntaine bugarukiro. Niinyenda kuhereerukana ndikugamba ahari maazaara. Nkaza kwiha esimu y'omukazi aha meeza ndikuza kugiiriza nka yaayeyigura. Webare munonga. Ogwe n'omushaho omutendeke kurungi kandi nkakura nawe. Webare munonga okunshendekyereza. Abakyara nimbasiima ntaine bugarukiro. Best man wangye na nakugambireho nomukyara wawe oku twizire kutambura. Nyena nsiime abashaija abamu kureeba aha mwebare kutuberaho kandi omwami ogu omurungi ahu mukuba nimureeba aha TV ninga nibyiruka Geoffrey arahi? Geoffrey? Eh, mwami Believer ahererizaho abantu ogwe niwe arikuba ashutami omu bintu byaitu ebi mukurantureereho ogu. N'ogwo omwami orikubikora. Jeffrey niwe arikutudizayiningira ebishushani ebi murikuba nimureeba Yereza. Aha. Abazaani mwena murahe Banyakitara Film Stars mwena mwemerere. Aha. Mwebare n'omwagaruka mukashutama. Aha. Abantu baingi barema ngu baataza, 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 baataza mbwenu ija obahwibire hoona. Shemerera. kutasiima ow'eishe-emwe? Ka ntware omugisha ogu nsiime Ruhanga kuruga omukoro ogu gwatandika okutebeekanisibwa kandi Ruhanga yaabaasa kuturinda na hati tukiine obusingye. So naashemererwa munonga abantu mwebare kuntangirira kandi ngaruke nsiime mukama wangye dayirekita Omwami Oshana na maama Maureen. Mwebare kutureeberera. Itwe hati aba nibo bazaire baitu. Nangwa abantu baingi baabaire nibasindika mesegi nibabuuza bishi orikugaitwa nibataza n'oha? Kwonka nyowe nkaikirizana na Maureen, nyowe naagira nti naakuzire nti hati oba niiwe waakikwatamu. So baabaire nibabuuza baingi, abantu baingi baabaire nibagamba, Baltazar niwe arikugaitwa, niwe arikugaitwa apaana. Kwonka itwe nitukundana, turi enyina emwe. Hati nka mukamangye ogu, na munonga nyowe tinkamutwara nka mukamangye. N'omuzaire wangye, ni munyanyazi, nkashanga ari omwitira kandi maawe n'omwitira. Eeh so twakikwatira aho, beitu webare kutureeberera, webare kutukunda, ninkusiima omu maisho g'abantu boona. Omushana natukwata gye, eeh oba ku yaarabire omu naku oku mwagihurira, mbwenu naamanya omuntu otarikweyamba ekikumanyisa. Webare munonga, Ruhanga agume akutuheerire omutima ogwo, ogume otukunzire nk'oku turi. Kwonka niinyongyera kumushaba ngu ansaasire omu maisho g'abantu. Nimureeba niimubonabonesa munonga. Kwonka kandi naanye naanye ansiime ku ntaramukwatiise omukono gw'ekyoma nawe aba atakuza kurugamu. Aha Chairman Chairman wa Nyakitara Film Stars Omwami John Bosco Mubangizi, Omwami John Bosco Mubangi atahire? Aha, ija. Faaza John Bosco Mubangizi. Abamwe nibagira ngu ati faaza, ngu ee, aa ka tureebe ni faaza ninga ti faaza. Even here in Uganda, Tikuhamya ngu hariho ekihome ekirikubaasa kukoma kiti omuntu. Mukazi wangye noobaasa kuba otarikukimanya ngu oburwaire obu ntuura ninkugambira niyo naabwihire. Nkatokyariimwe munonga munonga ahabw'okuba bakaba nibamanya ngu ndi sipaamu. Emyezi mukaaga njayo. Tinkuhamya ngu hariho enkoma ei bankomiremu ei ntarahikireho. Nkakoma, nkateerwa, nkabonabonesibwa omu miringo yoona. Oba n'okukomera omu maizi nimbimanya, oba n'okukomera omu mwanya okaguma ohanikire nimbimanya, oba n'oku. Cumita ekintu ekikubaasa kusaasa okagamba, Ningira ki? Ninkimanya. Ntakagiire hare, nimpabura omwana weena oine ekiteekateeko ky'okutoroka omu ihanga ryawe ngu nooza aheeru otaine kipapura, okireke. Tindahemwire ensi yangye ya Uganda. Bakahika n'aha kundekura, owaakimanyire n'omuserukare omwe ngu ninduga Uganda. Kwonka ebindi byona bikaba nibyoreka ngu ninduga omu nsi endiijo. Bandeetera omushaija w'omunyankore arikugamba kurungi oruhima, naagaaniira nawe, yaabagambira ati ogwo omuntu ari innocent ahanyima y'emyezi mukaaga. Nkabonabonesibwa, naarugayo naizira aha maizi. Omu nsi ezi naarabiremu, naagaruka naaretwa Tanzania. Tihariho naku ei naarabugaine nk'ei naabwine omu kihome. Nkahika aha kwetenga kweita, n'eky'okweitisa ntagizire ki? Ntakiine. Naagaruka omu Uganda, ku naahikire omu Uganda, Naraguza na tihariho na munywani wangye orikumanya ekitabo ari enyima mangu nkaburaho for 6 months actually kuhika omu Uganda hakahwireho emyezi nka munaana ahakuba nkakyererwaho na Tanzania emyezi nka munaana nagaruka omu Uganda munywani wangye omwe naganiira nawe yampa emitwaro ataano ati irooko otandikire aha. naabaire ndi aha tiivi, naareebaho ekaba eri Bukedde TV, bakurangaho omukazi omurabure orikumwirukangirira nooza aha n'aha, naabitamu enkaito. Naahikayo aha sente ezo naagira ki? Naamuyambaho. Ezindi naazibiika. Naatambura orugyendo rwangye mpora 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 naabonabonesibwa. Tihariho munywani wangye owaabaire naamanya ekyampikirwe. Actually orikukimanya ni nk'abantu bataano, bataano ahari mukaaga kuruga eki ekintu kibaho. Oba oba ni mwine maawe oba n'owa takukimanya. And omwana ou naagyenzire nawe tindikumanya ahu ari ahabw'okuba akaba nankizaho okumanya n'esente kwonka akaburira omu ihanga eryo. So omu kugaruka kwangye ninga obu nari ndi omu kihome nkashaba Mukama eshaara nti ekibaire kindeesire Mukama ninkushaba ku ndaabe ntafiire naagaruka owaitu Uganda nkihikiirize. Naagaruka Uganda. Otarugayo omu rugo. Oba oshomire oba toshomire otarugayo omu rugo. Never. Waaba oine omurimo gukwate gye orikuronderaho ki? Ogundi. Otarugayo omu rugo. Kandi otaryebwa kusiima mukama waawe orikukukozesa n'obu orikuba nooruga aha murimo gwe. Tindagayire murimo gwona, ogu naabaire mbona nigwo naabaire nkora, kwonka naayega okuseevinga. Nkeega okuseevinga, naaseevinga, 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 naagira akasente kangye. Omurundi gumwe naagaruka naareeba bakuranga ondiijo muntu aha tiivi. Aho nkaba naaguzire emotoka, nyine akamotoka, kwonka ekyabaire kimmaramu amaani ku nenkasiga nk'aha kapakingire, abatsigazi bagigumamu emiguha nkiza kwija shanga egomire emiguha ngu etabarya n'engwe. Ngu egi n'engwe twatutagigomire neeza kuturya. Ahabw'okuba ekaba ekuzire. Hati baamaramu amaani, mushana naashemererwa ngu naagura akamotoka. Murundi gumwe nkaha ekishumuruzo ninza kureeba ogu ou baarangire ngu aine obuzibu, ku nari naahika ahari Ntinda, ninshuuma Kisaasi, abapooriisi baanyemereza. Naayemerera, bambuuza, naabagambira ahu nkuza n'eki nkuzamu, ninza kureeba omuntu ninkumuyamba kandi n'emitwaro ikumi. Ninza kumuyamba bagira ngu emotoka egi tekurenga aha. Narira, nabashaba banyikiriza. Ku nagiire kugyasa yanga kwaka. Banyesindikiraho bo benyine yayaka nagyenda. Mbwenu ku nari ningyenda nahika omu mihanda y'ekyaro, nabugana abaana b'eishomero nibatambura. Haza obe nibatambura aka oba nk'egaari eyagwireho eine amakureetisi ga za biya agwiremu amacupa ahagati y'oruguuto. Nayemerera, nayemereza abaana, nabanza kutorotoora amacupa ngu gatagira ki, aba, ekyaro ti buri omwe ngu nashomesa enkaito. Ku naninyihaho amacupa, haija emotoka, ezi emotoka nk'ezabarambuzi, yayemerera hariya. Yaguma enyima y'abaana nareeba, namaraho amacupa. Nagambira abaana nti mugire ki, murabeho. Abaana bagyenda. Mushaaha yareeba emotoka ei ninvuga, yandeeba, yandamutsya. Mushaija murungi arikwiragura kurungi yambuuza amaziina namugambira yanshaba enamba yangye. Namushaba eye yagiineho. Yangira ati ebiro ebi yangambiire oije aha kishaayi ky'enyonyi ninza kuba ningaruka aheeru tugaaniiremu. Tinakitwara nka kikuru. Kwonka obwire obu yagyenda nagyenda nayamba omukazi bambe eki nabaire nimbaasa kuba nkaba nayenda esente nyingi n'obu nari ndi omworo nkaba ninyamba. Omushaija obwire ku bwahikire obu yampiire, naamushanga naaza aha kishaayi. Nangwa naamutegyereza obwire bwingi yaabura kuba nkaba ntaine namba ye aha shaaha ezi yangambiire. Mbwenu ku naabaire ninshisha orikugarukayo, kuba nkaba nyine omwana, actually nkagira n'omwana w'akapiki we yangye bakahita akarenga hariya aha Ruzana bakaba nibagyenda. Omwana ku yaagyenzire twahikaho, yaapakinga naatambura naagumizaho ahu yangambiire, naatamwa, aa kangyende. Aha shaaha ei naimukiire ningyenda, Namureeba ari hariya ayemereire nandeeba. Yandamutsya twaramuka kandi n'abandi n'abajungu abamwe yagira ati ooh bambe yayihayo dollars yazimpa. Yagira ati esente ezi ogyende ozigure emotoka nkareeba otaine motoka. Naareeba doora naazihindura naagira nti, Ati okuzibaasa? Nti ninzibaasa. Naashemererwa. Ku naikigamba ntakamazireyo, yaagira ati kare zimpe. Naazimuheereza, yaagaruka omu motoka. Yaiha esente ze nizibarirwamu miriyoni igana. Yaazimpa. Nkabanza kwebuuza ekyabaho. Mbega niki? Irooko ogyende ogure emotoka. Yaagyenda. Taransiibwire, tarampaire namba y'esimu, tarampaire address, yaagyenda. Kikanyegyesa bingi. Abantu abakukira kuyamba bakenda kuza omu za kamera, I'm helping this, you know, kikanyegyesa bingi. Yaagye tindikumumanya kandi nawe akammanyira aha kuyamba abaana. Okuruga Entebbe n'owa boda owantwire tindamutembire ahakuba nawe nka arimu omushuma. Nkabanza niihaho esimu ou nendeeba yandeeba ngira ogwe n'omushuma. Nagyenda na investinga esente zangye omu bupoloti. Naahunama. Reero naaza omu Kampala obu araabe naagira ati enjara yangye tataza nyowe enyitsire kubi munonga. Ati ka naafa ntaza nyowe nfiire kuruga nyimwazyo. Naaza naagira nti kye naahunama naakora esente zangye. Naakora, naakora mpora mpora nashushana n'abandi. Mukama nimusiima ahabw'okuba omu kuyamba tarimu kufeerwa. Tarimu kufeerwa kimwe. Okukora ekyo kyona n'okubonabonesibwa kwona n'obu naarugire tindahwaire maani, kwonka kandi ndonda omuhanda gwaki? Gwa firimu. Ebyo byona bikubaho nkaba naatandikire firimu. Nkaba nintureyininga Abaganda abamwe kwonka ntakatandikire kuzaana. Niho naizire tukatandikira Abanyakitara omu bantu abamwe abu mutakumanya ninga shi abaarugiremu ninga shi abayemereire. Tukatandika mpora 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 kwonka esente ziriyo ndikumanya ngu firimu neyenda ki? Neyenda esente. Ni bingi ebi twizire niturabamu, ebi twizire nitutomera kwonka omuri byona, omuri byona eki naayegire oku waazairwe ti kikuru. Oku waazairwe ti kikuru. Rev. Abeka am very happy ku ndikukureeba ori omu ngoro. Nyijuka oine maawe nomugira oti Mureija nkuhe akatookye k'abaana. Niiwe ori omu ngoro eri izooba ku otakagiire mu ngoro. Mwebare. Mwebare abanyabunyanja. Omwami Kakwera mwebare. Vincent nkaba ndi naiwe turikukitaagura n'omukyara waawe mwebare. Mbwenu tinkabasiima abanyabuyanja nkabamara. Nyenda nsiime abantu abaruga Nyabiteete. Hati ndi omutuuze wa Nyabiteete bakanyakiira gye Kasheeshe. Nashemererwa munonga naroora n'omushomesa wa Kasheeshe ari aha, John Bosco omushomesa wa Catholic Church.